Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Llinellau, geometreg, cymhwysiad. Ni'n mynd i ddefnyddio'r theori ni wedi dod ar traws yn yr fideos blaenorol mewn enghreifftiau. Yr un cynta sydd yn ni, ni'n mynd i ddefnyddio hyd llinell a syrdiau. Cyfesyr yna'r pwyntiau A B yw 5 a minus 3 9 yn olau trefn. Cyfrifwch hyd y linell AB a wedyn mynegwch eich ateb fel swrd yn y ffurf A ail isradd B. Mae'n gall nawr i fraslunio beth sy'n digwydd a le mae'r pwyntiau yma. Mae'n syniad da i ddefnyddio brasluniau pan yn trin cwestiynau geometreg cyfesurynol. Felly ni wedi gosod yr uchelyn Y yn eitha uchel ac o'n i'n mynd lan 1 ar 10. Jyst braslun yw e. Felly mae 5 1 ar 10 tua yma a mae minus 3 9 tua yma. A mwyn dod o hyd i'r hyd, ni angen defnyddio Pythagoras. Felly ni angen gweld pa mor bell ar draws ni'n mynd, pa mor bell lan ni'n mynd i ddod o hyd i'r hyd. Felly, hyd y linell wedi sgwario yw gwahaniaeth yn x, newid yn x wedi sgwario, plus y newid yn y wedi sgwario. Felly, mae'r newid yn x yn 5 tynnu minus 3, a mae'r newid yn y yn 1 ar 10 tynnu 9. Felly, ni'n cael atgof o'n gilydd, y ddwy linell gyda ni yma yn golygu maint y peth. Felly AB, maint AB di sgwario sydd gyda ni yma yn lle cymryd yr ail isradd. Felly ni angen 8 wedi sgwario plus 2 wedi sgwario ar gyfer yn llinell ni, a ni'n cael 64 plus 4 sy'n 68. Felly mae maint AB wedi sgwario yn 68. Felly ni angen ail isradd hwnna. Felly bych chi wedi sylwi yn gynt, gallech chi fod wedi tynnu 2 sgwar mas. Ond os ych chi'n sylwi, ni angen creu swrd yma. Felly mae 4 lluos i 17 gyda ni fel o dan y symbol ail isradd. Felly ni'n gallu tynnu ail isradd 4 mas a ni'n cael 2 ail isradd 17. A dyw hwnna ddim yn gallu mynd yn llai, felly dyna'n swrd ni yn ei ffurf symla. A i weld beth sy'n digwydd gan clip GeoGebra neu screenshot GeoGebra, felly dyna'r 2 bwynt yn ei llefydd cywir tro yma. Dyna'r 2 linell gwyrdd sy'n helpu ni i ddefnyddio Pythagoras i ddod o hyd i'r linell. A os bydde angen digolyn gyda ni, 8.25 gyda ni fel digolyn am yr ateb. Mae'n werth gweithio mas beth yw'n ateb ni fel digolyn i weld os ydyn ateb ni synhwyrol. Felly mae 8 da ni ar draws a ni'n mynd lan tyma bach, felly mae 8.25 ddim yn ateb sydd ddim yn synhwyrol. Mae fe yn synhwyrol. Ond maen nhw gofyn am yr ateb yn ffurf swrd. Enghraifft nesaf, ni'n mynd i ddefnyddio llinellau parel ar ffurf graddiant pwynt. Cyfesyr yna'r pwyntiau AB yw 5 1 ar 10 a minus 3 9 eto. Darganfyddwch hafaliad y linell sy'n paralel i AB ac yn mynd trwy'r pwynt 2 7. Mynegwch eich ateb yn y ffurf Y yn haflu mx plus c. Felly, ni angen dod o hyd i'r graddiant. Llun eto, dyna'r 2 bwynt. Ni angen y graddiant ar gyfer M. A'r un graddiant AB yw'n graddiant y linell sy'n mynd trwy'r pwynt 2 7. Felly, graddiant M yw'r gwahaniaeth yn yr a ni'r gwahaniaeth yn x. Ni wedi dod ar eu traws nhw o'r blaen. Felly, gwahaniaeth yn Y yw 1 ar 10 tynnu 9 yn 2. A'r gwahaniaeth yn x yw 5 tynnu minus 3 sy'n 8. A mae hwnna'n rhoi graddiant o chwarter i ni. Felly mae graddiant y linell
ni angen yn paralel i AB hefyd yn mynd i fod â graddiant cwarter. Mae'n mynd trwy'r pwynt 2,7, felly ni'n gallu defnyddio'r dull graddiant pwynt i ddechrau darganfod hafaliad y llinell. Dyna'n fformula ni. Gosod y pwynt ac M mewn. Y pwynt yw 7 ar gyfer Y1 a 2 ar gyfer X1. Y graddiant yn cwarter. Trosglwyddo'r ffurf graddiant pwynt nawr i Y yn haflu MX plus C. Felly ni angen Y yn haflu. Felly mynd ar 7 yn y draw, ydi o 7, pob ochr a cwarter X minus 2 cwarter gyda ni. Cyfuno'r ddau rif, felly hanner 7 minus hanner yn 6 a hanner sy'n 13 dros 4. Mae angen yn y ffyrdd yna Y yn haflu MX plus C, felly dyna'n ateb ni. Ac i weld hwnna ar GeoGebra, dyna'n llinell coch ni'r llinell AB, a'r llinell sy'n paralel yw'r un werdd a sy'n mynd trwy'r pwynt 2,7 da ni fyna. As byddwn ni wedi cael digolion, ni'n gallu gweld taw bod yn digolion ni'n gywir. Yr enghraifft nesaf, ni'n mynd i ddod ar draws canolbwynt a perpendicular a ffurf safonol. Cyfesur yna'r pwyntiau A a B, eto yw 5,11 a minus 3,9. Yn ôl i trefn, darganfyddwch hafaliad y linell sy'n perpendicular i A a B a sy'n mynd trwy canolbwynt A B. Mynegwch eich ateb yn y ffurf AX plus BE yn haflu C. Ffurf safonol yw hwnna. Felly beth sy'n angen arno ni trwy yma? Ni angen hafaliad llinell sy'n perpendicular, felly ni angen darganfod graddiant AB a wedyn perpendicular iddo, a ni angen canolbwynt. Felly, graddiant AB i ddechrau. Felly, gwahaniaeth yn Y rhannu gwahaniaeth yn X yw 11 tynnu 9, felly 2 rhannu'r 5 tynnu minus 3, 8 sy'n cwarter fel o'r blaen. Darganfyddwch y graddiant y linell sy'n perpendicular. Nawr, os chi'n cofio, 2 llinell perpendicular, mae M yn graddiant ni ar gyfer y linell ni angen minus 1 dros y graddiant ni'n gwybod. Felly, minus 1 dros cwarter, a ni'n llillio sy'n top y gwylod y 4, a ni'n cael minus 4. Felly, minus 4, graddiant minus 4 yn perpendicular i graddiant cwarter. Nawr, mae angen canolbwynt AB arno ni. Felly, y fformula ar gyfer canolbwynt yw cymed y ddwy X a cymed y ddwy Y. Felly, cymed y ddwy X yw 5 plus minus 3 rhannu 2, a mae hwnna'n dod yn 2 rhannu 2, sef 1, a wedyn 11 plus 9 rhannu 2, sy'n dod yn 20 rhannu 2 sy'n 10. Felly, dyna canolbwynt ein llinell. Ni angen hafaliad y linell, ni'n gwybod y pwynt, ni angen mynd trwyddo, ni'n gwybod y graddiant ni angen, felly ni'n gallu defnyddio'r ffurf yma. Y minus Y1 y pwynt yn haflu M y graddiant X minus X1 y pwynt. Gosod y rhifau i fewn. Mae gyda ni Y minus 10 yn haflu minus 4 X minus 1. Lluosur ochr dde mas, ni'n cael minus 4X plus 4. Mynd ar 10 ar draws, felly bydd plus 14 dyn ni a dod ar X yr ochr chwith gyda'r Y, felly mae plus 4X plus Y yn haflu 14 gyda ni. A dylsen ni fod wedi gwneud braslun yma, ond yn ei fring o le, felly dyma yr llun o'r beth sy'n digwydd gyda GeoGebra. Dyna'r linell goch, dyna'r canolbwynt M, dyna'r linell wyrdd sy'n perpendicular i'r linell goch AB, a dyna hafaliad y llinell 4X plus Y yn haflu 14. Nawr, gallech chi fod wedi gofyn am AX plus BE plus C yn haflu 0, sef ffurf safonol arall, byddwn ni'n dod ar 14 ar draws. Felly dyna ddwy
ffurf o'r ffurf safonol. 2 ffordd o sgrifennu fel lawr.